vocês. E eu acho muito não, legal. Não, não, não. Vamos a tomar y una picaña a degustar. Só termina. E hoje pra amanhã. Estou esperando. Gracias por venir. La casa está abierta. Cuando quieran venir. Mañana se empieza. Sí, acá falta algo. Quiero ya va a venir. De amigos salimos a tomar porque el domingo los brazucas los van a matar. Com fome, com hambre, quero comer. Batata frita, colocado nós outros, somos brasileiros, somos argentinos. Não importa onde somos, somos todos amigos.